panen uuesti, vaatan, kas see mask töötab ka. Perse on eriti suur kaameras. On jah? Jah, moonutab. Moonutab? No nii, okei. Valmis. Nii, kõne lõpetatud ja juba on mootor vahel ja sobibki. Tule lähemale, ma näitan veel. Mul siin... See oli päris pikk kõne vist siin. See oli päris pikk kõne, see oli terve nädal aega pikk. Nüüd tahaks rääkida teile natukene, et mis siin tehtud sai siis. Ühesõnaga, siin sai tehtud, näed, siin on teised rattad on täitsa 14 tolli, 175, ühesõnaga, need on Mazda rattad tegelikult. Et kindlasti mõtlesite, et miks me seda Mazdat siin lõhkusime niimoodi. Seda lõhkusime sellepärast, et siin all nüüd praegu on Mazda MX-5 esisild ja siin istub siis see Ford Mustangi mootor. Et sai juba seda silda ka katki lõigatud ja siin makett on valmis, kuidas ta kere külgi istuma hakkab, et nüüd lähebki keevitamisega edasi. No mis värk selle kepiga sul käes? See on Magic Stick, see on Magic Stick tavaline. Noh, teil kõigil on see väike Magic Stick, mul on ka, vaata, ma võin isegi auru puhuda suust. Nägid, jah? Ma võin punast auru ka puhuda, vaata seda. Aga siis järgmiseks ongi tegelikult plaanis siin siis ka roolisammas, kui tule vaata siin lähemale, ühendada siis, vaata kuidas selle kepiga näidata on. Näed, võt see Mazda rooli samba, võt see väikene vennike. Magic Stick, vaata ta liigub päris hästi. See vennike on vaja ühendada nagu siia, aga kuna see on Ford Taunuse oma ja see on natuke, ta on loksuga ja ta on halb. See on halb, seda me ei taha. Me viskame selle ära ja paneme Mazda rooli samba ka siia külge. Et siis see ühildub siia külge ja siis see on väga hea. Peale roolisammast siis on, näed, siin sai natukene, siin sai kergelt lõikamistööd tehtud, juurde lõikamist, nagu te, siin natuke, ega te ei näe midagi, siin on need natuke lõigatud. Oota, sa kaameramees, sa pead valgustaja ka olema, ega siis tuleb paremini välja äkki. Oota, lähme mine tagasi, proovime uuesti. Nii, nüüd meil on siin professionaalne valgustaja ja kaameramees ka ja ma olen oma Magic Stickiga tagasi. Proovime uuesti. Katse number 2. Vaata, see valgustaja, see on hea mõduseks. Teeb, kas see tatikolli ka näha on või? Me siin vaatasime seda asja, et siin oli tegelikult 2 muret. Üks mure oli see, et see mootor on hästi kõrge mootor ja siis oli vaja seda mootorit võimalikult alla saada, madalaks, ehk et see mahuks siia vahele. Ühesõnaga, põhiprobleem oli see, et see mootor ei tahtnud siia vahele mahtuda. Nüüd oleme teinud imet ja me saavutasime selle tänu sellele Mazda esisillale, et originaalsillaga oleks siin tekkinud probleem, et see mootor oleks läbi kapoti kasvanud. Tanel siin küsib, et kuidas see sild siia alla sobib ja mis siin vaja mõõta on. Ega see käib nii, et siin tead, paned selle laseri sinna paika ja siis hakkad siit mõõtma ja siis mõõdad sealt poolt ja mõõdad sealt poolt ja siis sealt poolt ja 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 siis sealt ülevalt alla ja alt üles ja siis sealt ja sealt. Ja siis umbes vaatad, et nüüd hakkab juba looma ja siis vaatad, et sul on alles puuklotsidega sinna vahele surutud, et tegelikult see on päris palju tööd on, peaks mainima. Valgustajat on ka vaja see vist. On jah. Ma kutsun kohaliku selle valgusmehe kohale, näe võta. Jah, niimoodi on hea. Tegelikult meil on siuke plaan on, vaata, et paneme siia sellise
nagu toru ja siis saaks siin nagu. See ei tõmba lõuga üles ju. Tegin copy paste plõks ja see tuleb pärast siia. Tundub nagu loogiline, eks? No nii, plaan on ka veepump vahetada, see siin. Siin on siukene huvitav lugu, et see siin tegelikult ei ole veepump. Veepump on vaat siin taga kaane sees. See on ketiajamilt veepump, mis tihti peale hakkab lekkima ja siis lekib karterisse sulle jahutusvedeliku ja seda me ei taha, et juhtuks ja siis sellepärast me igaks juhuks vahetame selle mootoril, kuna see ajalugu on natuke teadmata, siis vahetame selle veepumba ka ära. Kuule, ma ei saa niimoodi, noh. Miks sa ei saa siis? See perse võtab pool tähelepanu endale, aga need väljad on ikka liiga rõvedad. Need ei meeldi sulle või? No ma pean kogu nurka valima, jah, kus ma saaks filmida, et need ei paistaks. Need on tõesti ikka päris halvad väljad. Selles mõttes, need on 14 tolli ka. Noh, ma saan aru, mulle meeldivad väiksed väljad, aga mis väljad sa siia alla paneksid? No midagi muud, ma paneks päris väljad siia. Päris väljad, jah. Ma näitan ühte, millised ma paneks või? No. Ma paneks sellised snowflake'id. See ei ole talveauto. Tavai, ma panen siis need enda autole. Aga kallis vaataja, mis väljad sina siia alla paneksid 14 oli see Rimsi asemel? Et kirjuta alla kommentaaridesse, mis oleks õige välg siia. Näiteks ma tean, et üks väljamees Kaspar Kaabel, tema on suur väljamees, ta kindlasti oskab mõnda soovitada. Ma jätaks küll need samad väljad, jumala head ju.